Hubo 95 ozani simhubele simakade sihlokomele ngenjabulo idwala lensindiso yethu. Size phambi kaSimakade ngokubonga simhubele uSimakade amahubo ngokuba uSimakade unguNkulunkulu omkhulu Simakade uyinkosi enkulu ngaphezulu kwawo uNkulunkulu bonke. Sandleni sikaSimakade kukhona izinzulu zomhlaba neziqongo zezintaba ngezakhe nazo Simakade ulwandle ngolwakhe walwenza Simakade nomhlabathi omileyo wawubumba ngezandla zakho. Zani sikhuleke sikhothame kuSimakade siguqe phambi komenzi wethu ngokuba yena unguNkulunkulu wethu thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Incwadi yamaHubo 95 bazalwane esifundayo. Zani simhubele uSimakade silihlokomele ngenjabulo idwala lensindiso yethu. Masize phambi kukaSimakade ngokubonga simhubele uSimakade amahubo ngokuba uSimakade unguNkulunkulu omkhulu inkosi enkulu ngaphezulu kwamakhosi wonke. Sandleni sikaSimakade kukhona izinzulu zomhlaba neziqongo zezintaba ngezakhe nazo. Lwandle uSimakade walwenza nomhlabathi omileyo uSimakade wawubumba ngezandla zakhe. Wozani sikhuleke sikhothame siguqe phambi kukaSimakade umenzi wethu ngokuba yena unguNkulunkulu wethu thina singabantu bakhe nezimvu zedlelo nezimvu zesandla sakhe. Ncwadi yamaHubo 95 bazalwane okwesithathu bese siyakhuleka. Wozani simhubele uSimakade sihlokomele ngenjabulo idwala lensindiso yethu. Masize phambi kukaSimakade simhubele, size phambi kwaSimakade ngokubonga simhubele amahubo ngokuba uSimakade unguNkulunkulu omkhulu uyinkosi uSimakade enkulu ngaphezu kwawo uNkulunkulu bonke. Sandleni sikaSimakade kukhona izinzulu zomhlaba neziqongo zezintaba ngezakhe nazo. Lwandle uSimakade ngolwakhe walwenza nomhlabathi omileyo wawubumba uSimakade ngezandla zakhe. Wozani sikhuleke sikhothame siguqe phambi kukaSimakade umenzi wethu ngokuba yena unguNkulunkulu wethu thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Na umsebenzi wethu bazalwane zweni lakithi eKZN yedwa kumele simphakamise. Wathi masimuphakamisa yena abantu yobadonsa abadonsele kithi. Ziziningi bazalwane izinto esingazenza. Sesihlangene kulomhlangano singenza iphutha elikhulu, sihlangane sidanse, sihlangane kuchwechwe singakhuleki. 10 minutes muzwa sembo sike siye enkosini uSimakade siye ngokukhuleka. Bayede nzulu yemanga, bayede nzulu yemfihlakalo, bayede uNkulunkulu omkhulu, bayede uNkulunkulu ongafani nabanye, bayede mnini mandla wonke, bayede Nkosi engcwele, bayede Nkosi ephila phakade, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakasekelwa, konke kwavela ngaye. Wena ungongcwele Simakade, wena ungonamandla, wena ungophilayo, wena unguNkulunkulu omkhulu. Akekho onjengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wehlukile, wehluke ngobuhle, wehluke ngenkazimulo, wehluke ngobukhulu, wehluke ngamandla, wehlukile, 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 wehlukile. Nkulunkulu wasezulwini, emnini mandla wonke, phila kwethu ngaphandle kwakho Simakade kuyize leze koshabalala, koshabalala njengamanzi. Phila kwethu Simakade masincike kuwe Nkulunkulu, kophepha kakhulu sikwethembile. Mninimandla wonke, sakuthemba saze sakuthemba nangokuphila kwethu. Ukuphila kwethu, Simakade, kuphephile masikuwe. Wena ungophila phakade, wena ungonamandla, wena ungomkhulu, wena ungongcwele. Bayede, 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 Nkosi angafani namanye amakhosi. Akhona amakhosi ezweni esiphila kuwo anama-date of birth, anama-date of death. Ubani onjengawe? Ubani ongalinganiswa nawe? Ubani omunye uNkulunkulu esingamkhonza, Simakade, ma singasuka kuwe? Silingisa uPetro ma esho ngelinye ilanga ethi, "Singasuka kuwe siye kubani? Ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe." Ubani onjengawe? Ubani ongalinganisa nawe? Wehlukile. Wehlukile, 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 wehlukile. Hayi man, hayi, wehlukile. Wahlukile, wahlukile. Hey man, wahlukile, wahluke ngobuhle, hey, wahluke ngenkazimulo. Nkulunkulu waNkulunkulu wasezulwini, wamnini mandla wonke, waNkulunkulu wasezulwini. Oh, come on, sound. Let us pray, bazalwane. Hey, let us pray, let us pray, let us pray. Hey, let us pray, bazalwane. Let us pray, let us push in prayer. Hey, come on, sound. 7 minutes, we are praying, bazalwane. Hey, we are praying. Wehlukile. Hey, wehlukile. UNkulunkulu wasukela izithende sebumnyameni. Usimakade angavumi ukuba unyawo lwethu lushelele. Umlondolozi wethu osithola ngamagcalaba amanzi. UNkulunkulu ongahlulekiyo, omile njalo. UNkulunkulu onqoba konke, ophila phakade, owekhona umhlaba ungakasekelwa, konke khona kwavela ngaye. Usimakade igama lakhe, umnini mandla wonke, ophila phakade, ongcwele. WaNkulunkulu, waNkulunkulu, waNkulunkulu wasezulwini, waNkulunkulu. Hayibo, hayibo, hayibo! Wamnini mandla wonke, wasimakade, Simakade, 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 Simakade. Aye, sanaye, maye, simaye, sana, hayi. WaNkulunkulu, wamnini mandla wonke, waphakade, wankosi yenkazimulo. Oh, come on, son, 5 minutes. Oh, 5 hours. Hey, come on, Zion. Hey, pray, pray. Hey, pray, pray, pray. Hey, ungathuli. Hey, ungathuli. Ungathuli, thandaza. Hey, thandaza nawe. Siphambi kwenkosi engcwele. Siphambi komnini mandla wonke. Siphambi kophila phakade. Siphambi konamandla, siphambi komkhulu, siphambi kobabazi wezimo zonke. Ngisho nelanga phambi kwakhe liyathoba. Usimakade igama lakhe, uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakasekelwa, ophila phakade, ongcwele, umninimandla wonke. Awu bazalwane, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, bazalwane, pray. Ekhuleka nawe, ekhuleka kushintsha isimo ekhaya lakho, emsebenzini osebenza kuwo, emphakathini ophila kuwo, kwifamily yakho. Khuleka, bika leso simo. Masikhuleka kuhlehla imingcwabo, masikhuleka kusiza abantu abazongena kuma-accident, masikhuleka kulungiswa akade bezoxoshwa emsebenzini, amafayela abayalunga. Masikhuleka nawe, awukhuleka, khuleka. Ungathuli. Awunangu uSimakade phambi kwethu, nangu uSimakade gcwalisa umuzwa kaNgcolosi, nangu uSimakade gcwalisa umuzwa sepho, nali izulu lisihlaphela, nangu uSimakade edla umuzi, nangu uSimakade siza isifundazwe saKwaZulu-Natali, nangu uSimakade khumbula iSouth Africa, nazi iy'ngilosi zikaSimakade zehlela kule ndawo, abasezulwini bahlanganyela nathi, iy'dalwa zasezulwini zibunganyela kanye nathi. Ubani onjengawe? Ubani ongalinganiswa nawe? 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Ungathuli, ungathuli, ungathuli. Awu, ungathuli, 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 ungathuli. Nali idwala lensindiso yethu, nasi isivikelo sethu, nakho namandla kunathi, nange singaphephela kuye bese sithola ukulondeka, nange singaqasha kuye sivikeleke. Nangu uSimakade, nangu uNkulunkulu wasezulwini, nangu ongcwele, nangu ongafani nabantu. Ngibabonile bezalana, bebaphana, behambisana induna, behambisana egawu, becula abantwana. Ngibabonile bezalana bengangenelani. Khona uNkulunkulu ongasibaleli iy'phambeko zethu, khona uNkulunkulu ohlanganyela kanye nathi, uphakathi kwethu. Awu bazalwane, siphakame. Okokugcina bazalwane, sime ngenyawo. Bazalwane, asikwazi ukubuthana singasho lutho ngoJesu. Bhalwa amaHebheru chapter number 12 verse number 24, verse number 18, uthi anizanga entabeni ethintekayo nephathekayo ngezandla, abathi abasemandulo ukuzwa amazwi ayekade ephuma kuSimakade kuleyo ndawo bathi angabe kusaba khona amazwi azokhuluma kuwo, ngoba ngisho nesilwane uqobo laso masikakhuphukela kuleyo ntaba naso sifanele ukukhandwa ngamatshe. Awu kodwa bazalwane, uthi thina size embuthwaneni wengilosi, uthi thina size embuthwaneni wamazibulo. Bazalwane, uthi thina sihlanganyela negidigidi zebandla lasezulwini. Awu bazalwane, athi uvesi number 24, athi size nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, negazi lakhe elikhuluma okukhulu kunegazi lika-Abela. Akhona amagazi ayakhuluma, amanye kwake kwabizwa amagama ethu kuwo, amanye amagazi kwake kwathiwa impilo yethu ayihlehlele emuva, kodwa khona igazi elikhuluma okukhulu, gazi likaJesu. Shout Jesus, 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 shout Jesus. Masilimemeza leli gama kuhlehla imingcwabo, masilimemeza leli gama kuqonda imishado ebikade izophidlika, masimemeza leli gama, leli gama lilungisa ibeletho engakhonsifi ziyakhonsifa, masimemeza leli gama liwasha amashwa. Shout Jesus, shout Jesus. Leli gama liyakuvikela, leli gama ligada kuma-car accident abekade ezohayi. Bazalwane, kuthi angideclare as umpostoli ukuthi wena uzofa kulo nyaka, ithuna lakhe isitha sesiligubhile. Awungaleli gama siyalivala, awufi wena, uzolingisa uDavide kumahubo 119, uthi mina ngiyokufa, verse number 18, uthi kodwa ngizoshumayela indaba zikaSimakade engcwele. Shout Jesus, shout Jesus, shout Jesus. God bless you.